Despues ku a risibí informashon ku lo tabata tin un derame di hidrokarburo na e refineria di El Palito na Venezuela, Crisis Management Office Aruba a sigui monitor e situashon aki kaminda nos lo a kumsa evaluá i tambe wak si e situashon aki kon grave esaki ta. Kaminda nos lo mester wak kiko ta nos risiko i ki menasa e por tin pa Aruba. Te awokinan nos lo bisa ku e menasanan no ta no ta konta pa Aruba, mirando ku nos a kontak tambe meteo kaminda nan ta monitor e stroom, kaminda nos lo tin pa 48 ora i 72 ora pa wak kiko e situashon lo por ta pa ku Aruba si e kambio di e stroom lo por tin su efekto pa nos. Nos lo bisa te awokinan tur kos ta faborabel pa Aruba, no tin e menasa di e parti di e direkto pa Aruba. Esei ta hasi ku nos lo sigui den e proseso di monitor, kaminda nos lo por wak pa e próksimo dianan i den kaso kiko lo por tin e konsekuensianan lo por pasa pa nos. Pero na mes momento nos a informá nos prome minister riba e situashon tambe ku nos a haya informashon i nos ta monitor. Hopi informashon direktamente for di Venezuela nos no a risibí. Nos ta sigui buska tur e prosesonan ku nos por aki ku nos por haya pa asina nos por haya konfirmashonnan di e kantidat i kiko ta e trabounan ku ya kaba ta wòrdu hasi.